Village Committee election wngya manino Tiprasarokni hamkrai tei wngliya hai se. Omo haino waire waino High Court o thangwi case khailai tonglaio kwbangma dal bidal bodolni NGOs tei party rok. Hai phano aboni bisingo CPIM no le waisa phano claim khaima nukya kho village committee ni bagwi. Tamni bagwi khlaiya abo to sai manya, borokni personal matter. Hai phano High Court ni bisingtwi eba khe Election Commission ni bisingtwi tabuk phano tamni bagwi VC election conduct khlaiya. Belaino uanamasingcha, Tiprasarok VC election conduct wngya hinkhe bahai khe hamkrai wngnai? Minister rok tamogwi khorang tisaya ruling government ni? Omo haino khorang tisalaijak, kok kasalaijak, belaino jwngjal achaijak hasteo Tiprasarokni bagwi, development ni bagwi. Bubagra saichung da khlainai? Manthai ba chwng ang jotoni bagwi se bwle. Tiprasa minister rok aboni bagwi khorang tisana nangkha. Borokni bo manthai no bwle. Chwng jotoni no manthai.